Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sedewek titiang muliakan dan takzimi, dane-dane para al-mukarramun, para alim, para ulama, para asatiz. Kaping kalih sedewek titiang muliakan dan takzimi, niniq mamiq, sanak bija, inaq amaq, tuaq sai, adik kakaq tiang, para santri dan santriwati Pesantren Alam Bustanul Arifin NU Kuang Mayung. Mudah-mudahan pengiringan pelungguh tiang sareng sami niki tercatat sebagai amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Inggih, sedurung dewek tiang dengan ngatur dewek iringaken pelungguh sareng sami niki maos kalimat syukur maring Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sampun icani pelungguh tiang senamian nikmat sehat dan sempat, nikmat iman dan Islam, sehingga alhamdulillah ring dina jelo mangkin niki pelungguh tiang sareng sami polih rauh hadir dalam majelis niki, dalam pengajian niki. Nah, mudah-mudahan pelungguh sida tiang niki ia gamaq sebagai isyarah bahwa pelungguh sida tiang niki adalah manusia saq tepilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daweg tengiring bersyukur siq kalimat hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam sopoq hadis Nabi pelungguh tiang sareng sami sampun bebaos, sampun bebase, "Kullun muyassarun lima khuliqa lahu," basen Nabi. Kullun muyassarun, setiap manusia niki tepemuraq. Leq dalem napi taoq leq tepemuraq, tepemolaq, lima khuliqa lahu, leq dalem ape tujuan tan tejariang, teciptaang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi maksud para jamaah bahwa setiap tiang pelungguh sareng sami niki pasti nteq tepemuraq, tegampangang, temolahang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekican teringan iman naen te, ye gaweq sopoq perkara niki, leq dalem apa? Lima khuliqa lahu, leq dalem apa saq entan tejariang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq tejariang pelungguh sida tiang niki sebagai penghuni surga atau tejariang tama surga siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka manusia niki ente pemolah, muraq, ringan iman naen nggaweq kebaikan. Lamun ndeq tejariang teciptaang jari tama surga, maka ndeq naraq beng kelalah te. Ye zikir, ndeq naraq beng keberat tebace Quran, ndeq naraq beng keberat, ndeq naraq beng kabot te. Ye lumbar ngaji maraq tadah mangkin niki. Ndeq tuah bae ini abot gaweq sembahyang, kembeqn teringanang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun tuah ye tekican jari tama ahli surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, semenoan juaq, lamun manusia niki tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ye tama neraka, maka tekican endah ringan langkah iman naen dengan seno gaweq kelengean, kejahatan, kemaksiatan. Nah, niki. Jari ndeq naraq beruan berat, lalo bait teloq manuk batur. Ringan gawe. Kembeq sengaq wah ndaq tejariang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari penghuni nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ringan lisan elaq pelungguh side tiang niki ringan saq nyumpaq nyenaq, kasar puni-uni, ringan. Kembeq nampun teperingan? Sengaq tande-tande isyarah bahwa lima khuliqa lahu, mula yen tejariang barangkali niki ia langan tejariang tama nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tonyaq-onyaq inaq amaq, nggih. Tonyaq-onyaq lamun tuah girang ringan gawe barang lengeq. Nah, niki tanda nuah. Ya, tanda manusia niki ya muraq tama neraka. Ringan tebait anu barang batur. Nggih. Ringan puniq-uniq saq kotor. Ndeq araq beng kelalah. Puniq dengan, siliq dengan, ya, empuk padak dengan, ndeq naraq beng kelalah, ndeq araq beng takut. Nggih. Anden sida boyaq rizki para jamaah, jelap sida mauq rizki laguq leq dalem barang saq haram. Jelap mauq harta benda. Lalang-lalang seberaq dengan jaq setaun-taun nemboyaq kepeng 1 juta, 2 juta, nia jaq sejelo due wah ntaq 10, 15 juta. Kembeq? Lantaran barang lengeq langan mauq, ringan, tebeng keringanan. Sehingga kembeq? Wah ntaq tejariang sebagai penghuni nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tonyaq-onyaq inaq amaq. Ya. Lamun tuah girang, jelap mauq kepeng nia jaq. Laguq dayaq batur. Ya. Nah, niki berarti ini alamat, tanda, ya, bahwa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, bahwa setiap manusia niki ya ente pemuraq, ya, gawe apapun baik kesolahan maupun kelengean, ya. Laguq taoq tepemuraq ni tentu wah cocok. Lamun kesolahan taoq tepemuraq, surga tipaq. Lamun kelengean taoq tepemuraq, neraka tipaq. Nah, niki. Mawinan niki para jamaah, alhamdulillah mangkin niki pelungguh tiang sareng sami niki pulih tican tekeringanan langkah-langkah leq dalem hal kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq ben abot lito ngaji. Nggih, padahal meni laloq kepanas, baruq jam 11. Ya, padahal saq lowong-lowong nikmate dan ndeq ben ujan, laguq ndeq ben pikiran, ya. Siin milih laloq ngaji, tekican, teringan langkah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ia gamaq tanda isyarat bahwa pelungguh sida tiang niki sebagai ahli surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Tur malih selawat lan salam daweg tengiring haturkan, sampaikan tipaq Nabi pelungguh tiang sareng sami, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa sampunan pelungguh sida tiang mangkin niki berpikir, kadang-kadang waktu pengajian berbenturan isiq waktu pegawean. Kadang-kadang saq waktu zikir, waktu ibadah sunnah berbenturan isiq pegawean-pegawean saq lainan. Laguq perlu pelungguh tiang senamian niki pahami bahasan sebagian ulama, dalam hal niki Syekh Muhammad Muhanna. Terkadang anden terajin sembahyang, sembahyang duha kadang-kadang para jamaah, atau zikir, biasa ada zikir pagi, zikir malam. Laguq kenyingkan saq istiqomah atau maraq tadah pengiringan pelungguh sida tiang mangkin niki ngaji. Ya. Ngaji kadang-kadang para jamaah, laguq kadang-kadang berbenturan isiq pegawean saq lainan. Saq mula biasa tezikir, demen kas sembahyang, belon tan tezikir. Laguq berbenturan isiq pegawean saq lainan. Nah, laguq bahasan ulama, Syekh Muhammad Muhanna niki, maka yakin lamun te ikhlas gawe pegawean niki, maka pegawean niki endah wirid unin teparan. Anden tebiasa wirid zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mu kebetulan berbenturan isiq pegawean saq lainan. Nggih. Araq kemate, araq musibah, araq saq harus neq tegawe leq jelo senun. Nah, silaq sida gawe. Dendeq ia bareh. Ya. Nyingka laloq dah zikir, mu bijan sida ketelap, mu sida areqang bareh sentutuq zikir kejuluq, ya, pokok laloq antun. Nah, arti niki para jamaah, ya. Pegawean sida niki doang, entan sida saq bili ne. Walaupun sida saq kenyingkah wirid, pegawean nuq nendah wirid tu nin teparan. Nah. Ataupun ngajahang mangkin, piasan ta. Ngajahang endah wirid tu nin teparan. Ya. Ala lolowong wirid tu nin teparan, ndeq keq mauq ngaji jelo seni. Ndeq keq mauq belo lalo entang keq zikir, nah ne ja. Demeng keq kasembahyang mu kesalam, mu ndeq keq belo lalo soal wah tekejar teni siq waktu, ya. Mu teq ndeq lowong nane jaq aruan berembeh keq jaga bareh kejarian. Lamun niat tesolah maraq niki para jamaah, entan saq lowong niki dang wirid endah unin teparan. Saq ndeq teparan wirid, nggih. Padahal masih belo waktu nah. Ah, ndeq keq aku ben, ndeq keq paya-paya zikir, ndeq keq paya-paya wirid, ndeq keq paya-paya ngaji, kebegawean baik puruk. Nah, niki jaq ndeq wirid unin teparan. Artin lamun araq kegiatan istiqomah, ngaji ente, wirid ente, tetep tegawe. Mu kebetulan berbenturan siq pegawean saq lainan, saq penting endah, maka teniatang endah, ye langan tu wirid, zikir. Nah, niki maksudne. Oleh karena niki para jamaah, dawek napi juaq karya pelungguh tiang sareng sami niki merupakan paica nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala saq harus disyukuri. Selanjutnya para jamaah, ya, bahwa di dalam irup pelungguh tiang sareng sami niki harus teyakin dan ikhlas, nggih, bahwa selapuq entan tejap siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki merupakan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, dalam surat Yasin dikatakan, "Biyadihi malakutu kulli syai'in." Di tangan Allah lah kekuasaan atas segala sesuatu. Ya. Bahwa selapuq saq araq leq bawon dunia niki atas kuasan Allah Ta'ala. Atas kuasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tebau nane aku jaq sangkaq kemeni, nie jaq sangkaq menu, dendeq. Mula wah kuasan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mula ye wah pengejap-ejap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Contoh mangkin niki para jamaah. Araq dengan ndeq nuah sekolah. Laguq kemiski, apa, kesugih. SD doang ndeq entutuq. Laguq sanget isiq sugih. Muni ye jaqen sampe lalo mondok, sampe sarjana, S2, S3. Pinter. Laguq miskin. Contoh. Sampunan pelungguh tiang senamian niki base, ndeq naraq orat, entie wah sekolah, mentie roan irupen. Ndeq araq lalo pemetaqan. Ya. Kalah isiq dengan saq ndeq wah sekolah. Ya. Sampunan maraq niki para jamaah. Seaq kemben mulai ye pengejap-ejap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqn ilmu ye piaq rizki. Kecuali yang membuat rizki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga di dalam hadis kudusi para jamaah, bahwa Nabi Musa teketuan isiq Allah. Eh, Nabi Musa, basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembeq ne ampoq kebeng rizki dengan saq bodo no? Kembeq ne ampoq kepesugih dengan saq ndeq girang sekolah kadang-kadang? Laguq sugih, araq doang cara nemetaq dimaq ndeq tinggi sekolah. Ya. Sementara saq sekolah wah sarjana, nggih, ahli ekonomi. Lamun masalah teori nenjaq luar biasa, ceket beritung, ya. Ceket beritung cara dengan bedagang, lamun keq dagang semeni nane, semeni modal, semeni sekeq jual, semeni keuntungan, ceket. Laguq kadang-kadang dengan maraq niki para jamaah anuq miskin. Pada dit ustad endah. Araq ceket bedoa ustad. Doa de saq jelap sugih, doa de saq jelap lueq embung bangket. Laguq sugihan dengan saq ndeq hapal doa saq baruq. Kembeq nampoq maraq niki para jamaah, sengaq ndeq doa ye piaq jari sugih, ndeq ilmu ye piaq jari sugih. Sai niki? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga maraq saq baruq para jamaah, Nabi Musa basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembeq kepesugih dengan saq bodoh, dengan saq ndeq wah sekolah tiang. Mu dengan saq pinter-pinter tiang ndeq cara pesugih, basen Deside Allah. Tejawab siq Nabi Musa, nunasang ya Allah, kembeq? Oh, adeq ketaon Musa. Adeq ketaon endah umat-umat, wahai Nabi Musa, bahwa yang pesugih dengan-dengan saq bodoh tiang. Adeq saq ketaon bahwa ndeqn ilmu ya piaq mau jari sugih. Adeq saq ketaon bahwa rarine pinter mau sugih, ndeq. Rizki nuq adeq saq ketaon bahwa tetun rizki nuq dateng oleh aku, basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu rarine saq pinter bareh, mau lueq rizki, belum tentu. Mu rarine saq jari ustad, tuan guru bareh hapal doa macem. Kadang-kadang siq belo-belo doan, ya. Ustad tuan guru niki laguq ndeq sugih. Nggih. Napi basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq ketaon bahwa rizki nuq aku oleq. Ya. Iye basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena niki para jamaah dawek. Ya, tengiring terima napi ruan paice pengejapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah niki. Para jamaah semua Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena niki, ya, Gus Baha. Gus Baha niki Kiai NU dengan Jawa. Nggih. Napi basen beliau, kunci irup saq bahagia niki basen beliau, nggih, adalah harus tebersyukur apa saq entan tejap siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Dendeq teq mele syukur lamun tuah tepenuhi kemeleq. Dah. Mbe kenan. Napi juaq entan tejap siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tesyukuri ya. Laguq dendeq tepiaq syarat leq dalem entan saq bersyukur niki. Mbe kenan. Lemaq jaq lamun kewah mauq beli kulkas jaq, syukur laloq. Lemaq jaq lamun kewah mauq beli mobil jaq, iya toq keq bersyukur, syukur laloq jaq. Iya saq ndeq bau basen beliau. Silaq tesyukuri apa saq wah araq mbai. Nggih. Kembeq lamun teq bahagia lantaran lemaq lamun tuah mauq kulkas, yang poq teq iniq bahagia lamun teq wah tao mauq mobil, berarti tinggi laloq toq tekoloq kebahagiaan ta. Ya. Enggaq ntoq nikmat idap ate angen kaku jaq lamun kuah mauq piaq bale saq betingkat, bekeramik, kemaiq laloq idap, puas ate angen ko. Tinggi laloq toq tekoloq kebahagiaan ta. Nggih. Aku jaq enggaq ndoan toq keq maiq laloq idap keq bekakelan, toq lesehan kanduq manuk. Ye doang jaga toq saq besuh laloq. Ya. Atau ek ngupi toq hotel toq keq ngupi. Ye unin sida. Ye doang jaga toq neq maiq laloq toq Serin Segara. Lamun wah pada rasan kupi leq Serin Segara bekeq ete nem. Mute mbe toq tenginem, padahal ndeq naraq kepeng siq teq lalo sante. Jauq laloq toq teq goloq kebahagiaan te. Yang poq teq merasa bahagia serini neq toq pante nen. Serini neq toq hotel nen. Serini teq toq mangan toq lesehan nen. Mutah padan dan besuh liq bale di toq lesehan nen jaan. Iya, wah aran syukur niki para jamaah. Tesyukuri apa saq ruan pengejapan mangkin niki. Dendeq tekoloq kebahagiaan leq toq saq ndeq bau siq kendai te. Nah niki. Ketujur jaga lamun tuah ilah aja. Iya wah niki. Ya. Kadang-kadang yang poq saq stres para jamaah nggih. Saya tinggi laloq toq te ya merasa bahagia. Nggih. Yang poq neq semai idap irup jaq naneh bede-bede modal araq-araq 50 bae juta. Sanget kebahagia laloq ini. Iya toq keq saq syukur laloq, tinggi laloq entoq teq lepas syukur dah. Saq mangkin saq wah araq neq tesyukuri para jamaah. Nah. Nah, iya saq basen beliau. Nah, ya saq teparan aran istighna'un 'anis syai'in. Ya. Seharusnya adalah istighna'u bi syai'in. Dendeq maksud tiang istighna'u bi syai'in. Dendeq tegantungan kebahagiaan teleq saq ndeq tebau isiq tekendait. Nah niki. Aku jaq lamun tok mai idap keq lalo ngaji jaq lamun kuah gamis saq ngeros semeter no. Mai lalo idap kejaga yaq tokol tok majelis. Puas lalo idap. Lamun kendeqman mauq nu jaq ndeq keq lalo ngaji. Tinggi lalo niki, tinggi lalo. Padahal ketaoq nggih pemetaqan boyaq nggih langan anak tijuk maraq isiq. Nggih. Langan ngulat. Nggih, silaq wah. Kadang-kadang niki maraq entan pakaian para jamaah berpengaruh no jok sifat pelungguh tiang sareng sami niki. Mbe kena para jamaah, silaq mangkin sida buktian. Lamun solah lalo pakaian sida, langsung tegoda ate angen sida, merasan sida mesaq paling solah. Nggih. Lain idap niki para jamaah. Nggih. Atau jamaah laki niki lamun sida sembahyang silaq. Sida kadu saq riweh-riweh nuah. Saq apa naranan lengkap. Sorban, sejadah, jubah, apalah menu. Mesaq sida paling alim menidapan. Mesaq sida paling pacun. Kembeq ie bepengaruh pakaian niki. Nggih. Sering terganggu ate angen pelungguh sida tiang niki lamun saq Islami lalo entan bepakaian kadang-kadang. Aja iya jaq dan suruq laguq berlebihan lalo jaq kadang-kadang iya siq temerasa paling solah. Ya. Ya, nenteq besurban niki nggih. Surban, jauq tasbih. Nggih. Lebih wah. Ni jaq kadang-kadang lamun ndeq tao jagaq ate angen para jamaah mesaq te paran ndeq paling pacu nah. Nah niki sangat berpengaruh. Coba mangkin saq biasa-biasa sida bepakaian jaq biasa idap perasaan sida. Nah niki. Yang pun ulama-ulama laeq para jamaah cara bepakaian biasa-biasa. Nggih. Kadang-kadang Nabi doang para jamaah leq kerengan Nabi mun taq jait, ande bedah. Ono sapah engke misal ono sepaku apa, ini saq bedah. Maka Nabi jait engke niki pakaian.